Phetsama pen Mokoiram an hor kejunji aphan kevang abangphu raikom saikhi arideng kachingnang. Sting kejun pen inut ariso apran kedam. Bithung Rengthama MAC constituency along APHLC atum rat ameipi kangni, bangso ahut don 26 BJP atum APHLC along kachingbedun. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Non malom West Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi aputhak erset prungset amongve kejap hangjo hanghai apor ahut West Jaintia Hills Phetsama anatthu pen Mokoiram an hor kejunji aphan kevang abangphu aphan cheroktok arat atum nepdun cheksi police arideng thondamkok. West Karbi Anglong Hamren Police Station keparlo Mokoiram along Phetsama ahavar along kedo amekar sangkachep Thoiswan Lal Borman lapen alangli jirpo Pri Motsun banghini atum kedamtang arni phai 14 Bhomkuru arni hor kejunji aphan vanglo. Bonta lapu ahoi along non malom kaike amat erset prungset ron thama kachethurthuji anbak apor ahut lapuson hor kachonamji kevang ajok rat atum thekdun longsi nepdun cheksi karju patertok asai dengponlo. Penang an apor karju patertok asai dengpondet aphi rat atum raikom saikhi aphan birta paleponlo. Bonta birta kelong ateng pen Hamren Police atum adim along paledunsi Hamren Police Station along vandetsi raikom saikhi atum karju asai dengponlo. Bangso aphuthak Hamren Police Station OC Pintu Pathak pen kaningjepon ateng bangso nelitum kevandet abangphu lake sangkachep akhai. Meghalaya along hor kelong athai kave ajok hor nangkachuri aphansi kevang. Lapuson ahut halabangso ahavar along kedo a-Karbi atum abangke Khasia akhai kopi kelang chari aphansi kevang pu kemathadun pensi nepdun chek pusi pherangke athengno ningjepon. Khasi কমিউনিটি নহয়, এইটো তেখেত কিবা চাংকিচেপ। চাংকিচেপ নে কি, তেওঁৰ বাপেকটোৰ নাম বৰ্মন টাইটেল হয়। আৰু মাকজনী চাংকিচেপ হয়। সি আহিছিল মানে আজি চানডে কাৰণে সিহঁতে মানে এইফালে অলপ মাকৈৰামৰ ফালে মদ বিচাৰি আহিছিলে। মদ খাবৰ কাৰণে, তাত মদ নাপায়, গতিকে সিহঁতে মদ বিচাৰি আহিছিলে। তো আমি অলপ সোধ পোছ কৰি আছোঁ, তাৰ লগত আৰু দুজনো আছিলে, একেই কমিউনিটিৰ আছিলে। তো তেওঁলোকে মানে পলালে, ইয়াক ধৰিলে, ধৰি মানুহখিনি অলপ ভাবিছিলে খাচীয়া মানুহ বুলি ভাবিছিলে, সিহঁতে কিবা হেৰি কৰা মানে উদ্দেশ্য আহিছিল বুলি ভাবিছিল। তো তেনেকুৱা নহয় একচুৱেলি। সিহঁতে মদ বিচাৰি আহিছিলে, খাচীয়া মানুহ নহয় তেওঁলোক। তেওঁলোক সেই চাংকিচেপ নে কি এইটো কমিউনিটিৰ চাইটচেমাৰ পৰা আহিছিলে। চাইটচেমাৰ। যিদিনা ক'ব নোৱাৰে। তো যিখিনি ক'লে আমি গম পালোঁ, সি একচুৱেলি এই ৰাজমিস্ত্ৰী হয় এইটো সি। তো সি মানে মিস্ত্ৰী কাম কৰে। তো আজি বন্ধ, চানডে আছে, মদ বিচাৰি আহিছিলে। তো সি বোলে এই গণ্ডগোল চণ্ডগোল চলি থকা বিষয়ে বোলে নাজানে বুলি কৈ আছে। এইটো কিবা যে এইফালে চলি আছে, এইটো নাজানে এইটো। আৰু বৰ্তমান চিটুৱেশ্যনটো কেনেকুৱা হৈছে? বৰ্তমান এতিয়া কণ্ট্ৰল, আমাৰ পুলিচ পেট্ৰলিং চলি আছে আমাৰ। আৰু আমি এটাই ৰিকুৱেষ্ট কৰোঁ যে কিছুমান উৰা বাতৰিত মানুহ ভুল যাব নালাগে। তৎক্ষণাতে বস্তুটো নজনাকৈ আজিকালি ইণ্টাৰনেট, মোবাইলৰ যুগ হৈছে, কথাবিলাক তৎক্ষণাতে অলপ ভেৰিফাই নোহোৱাকৈ বস্তুটো স্প্ৰেড হৈ যায়, তো এইটোৱে বহুত ক্ষতি কৰে। গতিকে বস্তুটো ভাল কৰি এই নাজানাকৈ কিছুমান কথাত সেই কৰিব নালাগে, বেছি ৰিয়েক্ট কৰিব নালাগে, অলপ আগতে জানি ল'ব লাগে। সেইটোৱে মই চবকে ৰিকুৱেষ্ট কৰিম। মই আমাৰ যিখিনি আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং বা এইখিনি আমাৰ যিখিনি মানুহ আছে, আমাৰ ফালৰ মানুহখিনিক মই এইটো ৰিকুৱেষ্ট কৰিম যে তৎক্ষণাত যাতে কোনো ধৰণৰ উৰা বাতৰিত মানে সেই নকৰে। তো বস্তুটো আগতে ভেৰিফাই কৰি লওক বস্তুটো। আমাৰ বৰ্তমান আমি আকৌ পুলিচৰ পেট্ৰলিং আমাৰ অলপ বেছি ইণ্টেনচিফাই কৰি আছোঁ, আমাৰ চলি আছে বেছিকৈ আৰু আমাৰ ফ'ৰ্চ আহি আছে মই জনামতে। Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong District angkang Jengkha along pini anerlo apor ahut kephang ok parpik pen kulatso along jirpopo lang kangsam junsenang pura sting kejun ajok inut ariso apran damnangjuilo. Bangso sting kejun pen apran kedamjui abangphu lake Kheroni Police Station keparlo Jengkha pen kachekoi not Torte apam asor Anthony Ronghang, arta ningkan 25 lapen ajirpo Ambison Terang alanglitum banghini chek kethudamji aphansi hem pen nangbarlo. Kedambom apor ahut kephang ok parpik ajok jirpo banghini ta bike pangsam pen chek artu ihum akulat along lang kangsam mate sting junponlo. Labangso sting kejunji aphan inut abangke disposal glass pensi junlo lapen anut kaprek abangke abong pensi junlo. Bonta kopai kelangno abong pen kejun abangphu Anthony Ronghang abangke sting kejun pen adim along amatsi apran damjuilo. Lapuson apor ahut Anthony Ronghang aphan Kheroni Model Hospital along an ponsi se kelangji aphan bor-ilo. Bonta alangli abangke bangso apirthe pen chevoi tanglo pusi doctor atum pen pachini ponlo. Ita school damjuilo, anpar alang abang ta kam klem damji pu amatsi ajirpo pen bike pen damjuilo, chegar tu along chingtonlo pusi pu. Amat hadak kesang ahut akangsam sting junsi, junsinang pusi chikor rokomlo, amat hadaksi asuyun bom ho ajirpo abangke harlung pensi chedung amatsi kejun, alang abang abong pensi kejun tangho. La amatsi asuyun bom ahut alang abang krephit pusi hala ajirpo abang nangthanlo. Amatsi ajirpo nangthan ateng pensi itum abang hala auto abang ponlo, hala kebi number hini abang, ni pen kebi abang dam amatsi auto pen vandetlo. Kevan ahut abangke neke achethe dolang pusi pule he. Amat tovar beng abang koson beng koson ne mada kana le abang chiklo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Kedamtang Aru niphai 14 arni West Karbi Anglong arlo Bithung Rengthama MAC constituency angkang Inglong Merko havar along All Party Hills Leaders Conference ahin pen Sixth Schedule aputhak cheroktok amei lapen kachingbedun amei padopon. Bangso Sixth Schedule aputhak cheroktok amei lapen kachingbedun amei along APHLC tiripi ameiphu J I Kathar alohi sarpo aman pen kachetongdun along Baithalangso LAC ameiphu Bikram Hanse pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Mei along Bithung Rengthama constituency arlo along pen kadokave don 26 BJP klembangphu klembangphi atum APHLC along chingbedun rinti. Meipi kedopon along J I Kathar pen lamthe kethanpon ke nelitum amei kedoponlo pulote police nangtoidun pakpo. Meithai anta nangpadopon longle. Sita non ha adui ahoi along Karbi atum akesung along kedunlo ma? Haladak kopi apotsi police chotoidundedetlo pusi mei along pen J I Kathar ningjepon. Itum rally dolo, konane meeting dolo pulo tangte police ke ongsoso kali. Di, hala abangke. Bus le plengchen plengchen. Achin ta akimi ahile pen jat pen di tidi kevang. Lapu jo. Seta hala non Karbi atum aphan keraidunji pu abangke ave puko. Pini arni Karbi Anglong arat atum Karbi Anglong Autonomous Council along kepangni dam lake langkor isi lapen hemso isi rat aphan kepalongji aphan chot kali. Longri longpat kecheroikomji aphan, khei kecheroikomji aphan lapen Sixth Schedule kapangtangji aphan pusi Baithalangso LAC meiphu Bikram Hanse pen mei along ningjepon. Ilitum alanglitum aphan council kapangni phrong ke dongkol isi bak nangpining aphan kali, hemso nangpining pu aphan kali, ilitum border longle kecheraikomji aphan, Sixth Schedule kapangtang nangji aphan, lapen hemprek palongvek nangji aphansi ilitum alangthan council kapangni dam. Sita pini arni ilitum theklongledet. Lasi nonke rat atum tame kachini pangchenglo. Ilitum asar J I Kathar Sixth Schedule aron alam kecheng pen pini arni anta ingtonte si ilitum rong rup along kethan dam, kethan pajirme dam ilitum thekponlong. APHLC asong atum ke komane asong aphan kaparem aphan kali. Nonke angtan state pen kevang akhei mate Bihar, Bangladesh pen kevang lapen West Bengal pen kevang akona mana aso atumsi ehem athikup along nangcheraidun-etlo. Laso apotsi APHLC asong abangke kachesong pusi Angtong Ingti Kathar pen mei along ningjeponthu. Pen song pharo along kedo arat do-an nangparjudun phrong nang. APHLC asong kachesong ke komatne kaprek kaprek asong aphan perem nang, dongsit nang pu aphan le kachesong kali, laphan le kethur kali. APHLC asong pini kethur ke Karbi Anglong arlo ke bang kona mana aso, Bihar pen kevang asor, West Bengal pen kevang asor, Bangladesh pen kevang asor si dak ke nangchodetlo. Longle phelang nangthi-etlo, hithi kular akethe kethe nangthi-etlo, voreng abas ade nangthi-etlo, lapu-anlo kachari anghoi, council ahem arlo anta bang kona mana aso si nang-ingdunhetlo pu laso kachechak un-e, laso amek kikru si kethur ke de pini arni APHLC asong ke. Kacharvo sai ahoi along jasemet raikom saikhi ke-ongdung aphai pen padodam nangji. Police kebidam lake police hijan hile kapache-ap aphan kali pusi J I Kathar pen pherangke ahin pen ahoi aputhak karju ahut ningjepon. Police BO lote, haputa police vang lote, che-ap pare ji kuthe pu. Atum mi kaningje. Seta lapu kali, police atum che-ap thu theder amat, monit atum che-ap thu amat thi beret lote, lake henopik alam po ke di, lasi. Lasi itum pulo la police ke hadak kebi nangji ke, la monit atum aphan kape-ap longledetji aphansi keklem nangji. Police yang che-ap nang pule hadak kedam nangji kali. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Socheng Dhenta constituency keparlopon Parko Forest Range angkang kedo Borjuri Beat Forest asai hem adung het kedo Kangtokbi arong pen kachekoinot Borjuri alangsun adung kedo stone quarry inghapon nangji pu havar arat atum akachesong aputhak non puanta Karbi Anglong Autonomous Council atum karju longle chekrongdet. Karbi Anglong langroi langjeng inglong arlok thengpi thengphrang kacherai kompon nangji kalisi non abangke kedo-an asonta kevirji angring thetan anpinlo. Lasonsi penang an aningkan pen Borjuri Stone Quarry lapen havar arat atum kacharvo asai alam ke non puanta jodun-elang. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum doan. Pini itum Karbi Anglong Live team lapen ka channel atum pen nelitum penang an labangso illegal mining pu aputhak nelitum labangso illegal mining aputhak alam ke penang an klang lason dolo. Ladak abangke Parkup labangso subdivision range under si labangso Borjuri labangso picnic spot alongsi illegal mining labangso alam kilo. Lasi alanglitum rong isi mate rongbe rongthak arat atum thurpaksi pini hadak an damji on the spot media atum pen police atum pen chenglok beat office officer atum pen chenglok on the spot damsi ko-ansi ahok ma ahok he ma rat aphan paklangji aphansi pini jengtoi jengni pen damlo sitame nelitum hadak an pale damde aphrang tovar abeng alanglitum hala illegal mining arong arat atum kadokave thurpaksi gari motor pen alanglitum nang tovar abeng alanglitum lapuson road blockage nangbidunlo lapen laso road blockage papriji aphan alanglitum sitame thurpak pensi penang an lapuson kachipu dolo sitame kachingdoi atomon sitame nanglero. Lasonsi pini niphai krepho arni lethot sitame Borjuri Stone Quarry along an havar arat lapen police, forest lapen pherangke atum stone quarry an kapale ponji aphan kedambom apor ahut stone quarry adung kedo Kangtokbi arong arat atum tovar khamkhe ponsi stone quarry along an kapale ponji atum aphan khamkhe pedo ponsi lapupu arong arat kacharvo pen soluk sodak asonsi hekponlong. Laso ajok rongbe rongthak atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan bangso alam ke aputhak kamatha ponji aphan havar arat atum pen lamthe chepaklangpon. Apen sitame labangso akachesong nangtum ingtontelo he. Ington-ik-elo lake. Lake ingtontelo apen do-an ave anson langsun nangjelo keklem atum aphan ke nelitum ta complain pi-ikverpo, mane mana nangthan-ik pulote. Apen dak abang ta nelitum complain pipo angsong an. Ante la pini non OC ne IC nangdun ahut pini dak nangtum dak arong sitame alanglitum vanglo. Kopilo nangtum aphan nangthan tekang ke? OC atum nangthan ke mane son chibhong ri noi. Mane footage pini nelitum ene footage uthai damji pulo rong aso atum ke original footage ke chuke nangpaklang-ik-edetlo. Latum papon long-ik-edet bon. Sitame itum non original footage ke enami puke latum ke nangpadun-ik longledetlo, nanglitum ta theklong-iklo. Lalo lasi police atum abangke pulo mo non ke situation gorom detpo mo next ako langthu nang pujatlo hoi police atum itum aphan nangpu. Apen itum police atum aphan ta FIR kipi ke dolo. Laso case ke withdrawal-ik-elo. Acha. Sitame ako non police atum aphan ako nelitum ako jonai dam-ikthu. Atum ke horjun pak kapaka se hadak nangtonthiplo pini. Footage along nanglitum theklong-ikji. Nelitum hadak damlo waterfalls paklang dampo pulo sob aphanta Karbi Anglong arat atum aphan. Sitame halatum tovar nangtonkoksi nangchethengdunji si latum thurpaklo. Rong isi pulo, rong isi atum ta horjun hijun hasai delo sob ta. Lasi nanglitum video along la theklong paka-ikji. Apen nelitum ke Karbi Anglong aphan ke pamesen nang, langsun, langroi, langjeng along ke lahai kepangbop nangnelo pu alam aphansi hadak kedam-ik chotlo. Apen latum non ke government atum kopitong action ke-en pune lake nelitum ta chini thikthedet. Quarry alam khela alamsi vanglo latum. Ta mane la, non la quarry bonai alam le. Komat atum abang bonai ko? Lake Kanghon Bosti asor si. La Kanghon Bosti bonai pulo. Lasi nelitum abangke thangke chininelo mati. Nelitum abangke la bonai kalang tum bonai pute tum ke bonai tum ke la kehon dum tuso. News report, Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Hanjanglangso Sports Association atum chepatirpiponsi Hanjanglangso pathu aklam along Greater Hanjanglangso Inter Club Football Championship 2023 kedamtang Aru niphai 14 arni pen pangchengpon tanglo. Bangso Hanjanglangso Inter Club Football Championship 2023 kepangchengpon lake karlitang Lakhan Sing Rongphar lapen karlitang Sika Teronpi Memorial Champion Trophy lapen karlitang Kongching Timung pen Kanam Hansepi Memorial Runner Up Trophy amen pen kepathu chengponlo. Bangso ahut HSA maiphu Jivan Chandra Pathak pen chepahemphupon amei along alohi sarpi aman pen MAC Kadom Terangpi, Sarupathar VDC Chairman Silarson Rongpi, Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar, Robi Rongpi, Bokajan LAMPS Chairman Sar-et Inghi, KASA Joint Secretary Langtuk Timung pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Pathu kecheng ahut HSA maiphu JC Pathak pen japonsi MAC Kadom Terangpi pen kepathu ingpupon. Kepathu kecheng arni Waisong Youth Club pen Nihang Archim atum angbongsi pathuponlo. Pathu kethek ser lapen kachiting krup ajok Waisong Youth Club goal pho pen Nihang Archim Youth Club atum aphan thapponlo. Bonta kepathu kejut apor ahut an tame Nihang Archim FC atum aphan goal hini ansi kethapdun unchot pen ajok Waisong Youth Club atum chepahaiponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Aru niphai 15 adap apor malom Russia adet pen ongdung missile pangjarsi Ukraine adet prekjam ahavar along pakloponlo. Labangso missile keklo pen kanahokpon lake jasemet Donetsk ahavar Avdiivka rongsopi along henlo. Donetsk Regional Government Pavlo Kyrylenko ahin pen kethanpon atengke labangso missiles Avdiivka rongsopi along kedo se kachelang ahem along kelerok ajok bangphli atum apran damnanglo. Russia pen missiles attack ajok kedo ahem sitame along pen ke ingje thang lapen along pen ke kangrai sitame doponlo. Labangso ajok Donbas lapen Donetsk ahavar along kedo arat atum aphan kacheroktok lapen kacheterekji aphan sitame pinkhatpon padolo. Donetsk ahavar along kedo arni kepadamtinsi pran kanahokdunji angring ta batponbomlo puta regional government ahin pen ningjepon. Russia ahin pen Ukraine adet along kacherai bor-iji pu arongsopi kedo-an pen ke Avdiivka arongsopi ta isilo. Labangso arongsopi along kecherai damji aphan kedamtang 2022 Thangthang achiklo Moscow's full-scale invasion ahut pensi kabor-ipon padolo. Bonsitame labangso kemang abangke chunun-edet lasonsi thekpon longlo. Athema labangso rongsopi along ke masapso ajak along ansi paphrang dam unchotlo. World Desk Report, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dumi thakme, kardom.